Ӟечбуресь, эшъёс! Туннэ программамес лэсьтон понна ми лыктӥмы Удмуртимылэн лымшор палаз. Умоесь. Тани верало, та ошмес бордысен, ӵапак та ошмес бордысен кутскиз та гурт. Нималлям но сое нимызъя Сьӧд ошмес. Быдэсэз солэн сьӧд. Ӟечбуресь, но озьы ке но, Сьӧд ошмес сярысь вераськыны ми туннэ татчы ӧм вуэ. Котькуд гуртлэн вань туала вакытсэ, туннэ нуналзэ, ӵуказе нуналзэ лэсьтӥсь адямиосыз, азьветлӥсьёсыз. Сьӧд ошмес гуртлэн одӥгез, валтӥсез, дыр, со азьветлӥсез луэ. Фермер Владимир Ильич Сергеев туж яратэ валъёсын вырыны, кызьы со азинтэ ужзэ, кызьы адӟе гуртэзлэсь ӵуказе улонзэ. Ваньмыз сярысь вераськом туннэ программаямы. Алнаш ёросысь Сьӧд ошмес гурт возёс мукет возёсъёслэсь висъяське валъёсыныз. Татын соос пӧртэм выжыысь. Ужасьёсыз но, спортивнойёсыз но, адӟыны луэ чылкыт английскойзэ, арабскойзэ, вятка выжыысь валъёсты. Кузё кадь пӧлазы ветлэ пони. Ӵапак со ик милемыз но мылокыдо пумитаз. Со уг чыжаськы-а? Уг куртчылӥськы-а? Ну так, просто любой вал шуод-а, мар-а, ӧм дурыныз, даже на ощупь, на вкус попробовать карыны. Солэн выжыез-а сыӵе пичи? Да. Ну-ка, вылаз пуксе, сыӵе вормыса. А пиналъёсты ворттылӥськоды-а? Мар вайиды? Подарок, куать аресаз пиелы сётӥ, день рождениезлы. О, дышетско каллен, пукын ни уже, светлотек. Асьтэлэн но вал басьтон бордысен папады тӥледлы басьтӥз ук вал, нырысь ик шуиськоды ведь? О, быгатӥ мон басьтыны. Ой, ой. Валъёслэн кузёзы Владимир Сергеев пичи дырысеныз бурмемын валъёс борды. Удмуртиын вал вордон удыслы саклык туж уг висъяськы. Ува ёросысь Булайын рысакъёссы вань. Сабантуйёсы пыриськылэ Можгалась чужбергатӥсь. Гракын вал вордонъя заводын но али валъёссы ӧжыт кылемын. Быдӟым ожлэсь азьло асьме шаерамы но вал вордон выль вал выжы уськытон умой пуктэмын вал, но троссэ ӟеч валъёсты войнае келязы. Владимир Сергеевлэн туж потэ шаерамы вал вордонэз мед азинтозы шуыса. Тужгес спортлы тупась, шаплы валъёсты вордыны. Валъёсын ворттылонъя спорт ӵошатсконъёс пӧлысь одӥгез чеберез. Элькунамы та спорт сокем вӧлмемын ӧвӧл, но сое азинтыны луонлыкъёс вань. Владимир Сергеев вить ар талэсь азьло улӟытӥз шуыны луоз ас ёросаз валъёсын ӵошатсконъёсты. Бадӟым праздникъёс дыръя табере Алнашын скачкаос радъяло. Но спортъя вал вордонын но аслаз куронъёсыз. Любой ужын кулэ условие создаться кариськыны. Условиетэк нокыӵе уж уг мын со. Что, шуом, ракетных войсках, шуом, озьы-а? Что армиын, что сельский хозяйствоын. Красный уголокъёс вал. Любой. Например, шуом, писательлы кулэ бумага, ручка, озьы ук. Ага. Животноводствоын кулэ асьмелы, во-первых, туж бадӟым мылкыд, желание, шуом, озьы-а, и кулэ уже асьмеос, туж пудоен вырон понна асьмеос ведь пӧсяськом, шуод, зындуиськом, чылкыт луыны кулэ. Кӧсям ву потэ, чылкыт луыны кулэ. Со ласянь, шуом, вӧлтӥськон инты кулэ асьмелы. Соин ик милям создать каремын, шуом, душевой но вань, но созэ асьмеос чуть бергес адӟом. Ну, самой дуноез асьмелэн, шуод, жокейёслэн кулэ вес возьыны. Тани та жокейды-а собере али бордамы лэсьтӥське? Со жокеймы, а. Чай? Степан, Степан. Вот, каждый скачка азьын ми подгонять кариськом вес. Ага. Вот. Соин ик, шуом, мон определённый килограмм. Тани, шуом, например, двухлетний валъёс вылын нуоно 55 килограмм вес. Вот. Степанлэн весэз кӧня? Степанлэн весэз 60 килограмм. Туннэ нуналлы. И весь векчи-а но, мар-а, сэре? Нет, солэн, тани шуом, каждый жокейлэн аслаз определённыез вань. Тани солэн мугор туж пичи ӧвӧл, со лишний вес, ну, куштэмез уг луы ни. Вот, со понна милям мукет жокеймы пичи мугорез вань. Вес. Кудӥз быгатэ 55 килограмм нуоно. Ага. Вот, тӥни озьы ик подбираться кариське жокей. Кыӵе диета сэре возиськоды тӥ, Степан? Если милям жокеймы ке уг вуы ни ке, вес подгонять карыса, ми уже нанимать кариськом ипподромысь уже. Вот специально жокейёс, кинъёс уксё вылэ ворттыса кыллё, чтоб зарабатывать уже. Асладэз умой. Профессия со. Ага. Вот. Шаньга перепеч сиськод-а, Степан? Сисько. Ну, чакласькыса дыр, о? Да. Но скачка дыръя уже, да, уже мучной рационысь полностью куштӥське ни шуод. Ага. Мучной полностью куштӥське. Сютэм возё-а тӥледыз озьы? Ага. Сиськисько молоко. Молоко? Ну, бульон или молоко. Просто ӧжытгес сиськиськом но. Скачкаос азьын-а? Ну. А так огшоры нуналъёсы? Уж сиськисько дыр. Или баняе пыриськом, сэре скачка азьын. Париться кариськом. Жидкостьёс поттӥськом. А кӧня килоез кошке мунчоын пукса? Ну, за сутки можно, кажем, 2 килограмм, куинь куштыны за сутки. Быдэс суткаен сэре кылиськод-а, мар-а мунчоын? Сутка пода век мунчоын. За сутки вообще ӵош басьтыса. Ӧжыт сиськыса, мунчоын пукса, ву ӧжыт юыса. Ага. Вот со, общий со. Асьмелы концерт азьын озьы. Блокнот кутса, Степаныч, асьмеос гожтом дыр. Рецепт. Ми условия создать карон понна пуктӥм мунчо. Специальный мунчо. Жокейёслы? Жокейёслы мунчо вань тани. Ага. Вот мунчо пыро. Каждый уж беразы гылтӥсько душевойын. Специальный душевой кабинка лэсьтэмын. Дӥськутсэс миськыны стиральный машина, умывальник. Условия создать каремын. Как обычно, примерно ку скачка тодмо, и соку уже дасяськиськом ни заранее. А тон, Степан, кӧня ар вордӥськод ни? Ну, так, четыре сям пастухаса кылемын. Владимир Ильич доры ӧтиз вал ужаны, сэре вал басьтӥз вордӥсьёссэ. И весь жокей. Да. Ага. Яке кыӵе ке но мукет ужъёс но татын быдэсъясько на? Ну, дыръя луэ, гуртын оло мар но вань ик уж. А вал татын ма каркоды на? Ну, со, валъёсын мукет сярысь. Ну, валэн вордто, со сюдо полностью, кыедзэ пото. Ну, утялто, полностью утялто, валъёсыз тазато, мисько, со полностью. Пыдгижъёссэс утялто ваньзэ. Ну, вал бордын мар уж вань, соос ваньзэ ужало асьсэос. А татын тани нимыз туж тунсыко, покорность, пе. Вот, кызьы нимъёс сётъяськоды? Ним сётӥське чуньылы, первой букваез анэзлэн басьтӥське. Анаез Парма. Парма анаез, а кыкетӥ, не кызьы, не кыкетӥ, а шуод, кличкае хотя бы первый звонкий букваез должен пырыны атаезлэн. Начальный букваез, например, шуом, К тани, озьы-а, отын мынэ, со Карамболь, гуртчен Карамболь, атаез со, ну. И средний асьмелэн тупа покорность как раз. К букваез но вань. Ужпике? Ужпике, атаезлэн, атаезлэн первый букваез пуксе. Так было. Ӵем-а тупа, тани покорность, ӵем-а нимыз тупа вал? Ну, йырдытъяськод ини уже, кызьы тупатыны, условие, кличка учкиськод озьы, чтоб ипподромын, например, скачка мынэ ке, ведь кличказэ верало валысь, чтоб комментатор но сое капчиенгес верамед быгатоз, как бы, и чебер но мед кылӥськоз со. Кызьы шуод, как корабля назовёшь, так и поплывёт. А кыӵе эшшо нимъёссы вал на, вань на? Ну, татӥ учкелэ, трос кличкаос милям ошылэмын. Чуньы вордӥськон со тӥляд кыӵе ке событие луэ дыр, о? Ну, со туж бадӟым праздник со уже. А кӧня вообще вал, йыр валъёс тӥляд? Багира. Милям 30-лэсь трос. Мушъёсты но уг юало, валъёсты но юало лыдзэс. Таиз, Балагура. Таиз, например, ой, кыӵе чебер. Талэн кличкаез та ӧвӧл, просто та султӥз татчы, солэн кличкаез Бобрик. Бобрик? Пияш озьы но. Со милям туэ луиз производитель, со дербист. Мар со дербист? Дербист со, трёхлетний чемпион Казанин. Трёхлетний ужпи выиграть каре самый бадӟым скачка, со дерби нимаське. Если дербиез выиграть ке каре ужпи, со пожизненный кыле самым лучшим конём, производителем. И солэсь ваньмыз возьмало чуньызэ. Вордтоз-а, уз-а солэн чуньыез ша. Вот, и со сразу записаться кариське книгае, как чемпион. Чемпион. А со чемпион вуиз тӥ дорын улыкуз ни? Ми дорын, ми сое чуньыен будэтӥм. Та асьтэлэн лично чуньыды. Со, да, со ньыль кубок выиграть каре. Эшшо ми тодӥмы на, араб выжывалъёс аспӧртэмлыксыя куиньлы люкисько. Вань нимысьтыз, чеберлы гинэ, шоуос понна вордонъёсыз. Вань ӟуч, араб. Та валъёсты ярато Арабской Эмиратын чиданлыксы понна. Со шугъяськытэ 60-100 иськем бызьылыны быгатэ. Вань на француз арабъёс. Соос висъясько ӝоглыкенызы. Бобрик — француз но ӟуч арабъёслэн чуньызы, кузёлэн данъяськонэз. Бобрик шуим асьмеос дербист. Вот. Солэн первый кубокез вал таиз. Со «Звезда Востока». Кык аръёсын со 7 сентября разыгрываться кариське тӥни та кубок специально. Вот со первый же кубок выиграть кариз. Озьы Казанин со. Казанин ик со выиграть кариз кык аръёсын. Вот. Таиз кубок бере, со выиграть кариз. уже куинь арысысен со выиграть кариз тазэ кубокез. Приз «Открытие скакового сезона» нимаське со. Ага. Третьей группы. Со разыгрываться кариське тулыс май толэзе. Вот. Таиз кубок бере со выиграть кариз кубок. Следующийзэ со нимаське «Хрустальная миля». Большой летний нимаське со. Ваньмыз одӥг вал луэ со тӥляд. Со одӥг ужпумы милемлы. Вот, как раз ӝыны шуод-а, мар-а, сыӵе сюлмысь, шуод, вал, кудзэ ворттонын ваньзэ сётэ, и со тӥни выиграть каре. Вот. И уже самый долгожданный кубок уже куинь арысын выиграть кариз со дерби. И мар шуод тани, мон шуисько, Инмар со котьку вань. Со ведь просто кыӵе ке но арын выиграть ӧз кар, а именно год лошади вал со, 14-й год. Вот, со аре со тӥни ваиз самый бадӟым дуно кубок, со дерби. Ага. Казанский дерби. Вот, со туж дуноез, и таре тӥни та кубок бере солэсь возьмало ваньмыз чуньызэ уже ни. Учкыны, кыӵе ворттоз-а, вуоз-а. Тӥледлы вазиськон-я? Уже юало ни, ку пе бызьылытыны кутскод тон, ми ваёно пе вал маткосмес, бызьытоно вал, утчано вал шуса, и соин ик. Владимир Сергеевлэн валъёсыз пӧртэм ӵошатсконъёсын вормисьёс. Жаляса верано, валъёсын ворттылонъя спорт элькунамы паськыт вӧлмемын ӧвӧл. Бадӟым ӵошатсконъёсысь но асьме валъёсты уд адӟы. Солэн мугез — Ижкарысьтымы ипподром валъёсын ӵошатсконъёслэсь вань куронъёссылы уг тупа. Нош бадӟым соревнованиосы сюрыны, шуом, Москвае яке кунгож сьӧры, валлэн рейтингез луыны кулэ. Соин котькуд пятницае соос ветло Казаньысь ипподроме. Со сяна, нуналлы быдэ тренировкаос. Владимир Ильичлэн жокейёсыз пӧсь-а, куазь, кезьыт-а, гурт бусыосты ипподром каро. Асьмемыз но учкыса, шуом, кин ке вал вордонэн вырись, потӥз солэн мылкыдыз озьы ик ӵошатсконъёсы, бызьылонъёсы пыриськыны. Вот мар бордысен кутсконо? Вань мынам тани тодмое, кудӥз вал вордэ, солэн потэ пизэ дышетэмез жокей ужлы. Вот мар бордысен кутсконо? Ну, шедьтоно со адямилы, кин валъёсын выре, со доры матэгес кариськыса, советоваться кариськыса. Можно ми доры, можно хоть Ижевске, хоть, ну, матысь вал, визь-кенеш сётӥсь, да, визь-кенеш сётӥсь, матысь валэн вырисьёс доры кариськыны кулэ. Вот. И озьы ик солэн кошкоз, ну, кызьы шуод, нылпизэ, конечно, любой пинал муртэз вал вылэ уз пуктылы. Тани мон доры лыктӥзы ке, мон нокызьы уг пукты сразу вал вылэ. Малы ке шуоно, со кулэ улысен выллань тубыны, шуод. Мед со перевалалоз, кытысь кыед поттоно валлэсь. Вал со сыӵе ик, шуод, чылкытэз яратӥсь пудо, ну, сыӵе ик адями кадь, со просто вераськыны быгатэ, шуод. Соин ик солэн улос чылкыт мед луоз, опила, куро вылын мед кыллёз со всегда. Вовремя сое сюдоно, утялтоно, тазатоно. Тӥни со ужез ке ӧз кыльты, солэн, значит, луоз азьлань улонэз. Со валэз яратыны кулэ. Ну, а тӥни мастеръёс бордын, подмастерьёс. Ваньмыз кырсь ужез первой лэсьто вал уга. Собере гинэ палэнысен мон чакласа уже будэтӥсько ни, шуод, солэсь должностьсэ, шуод-а, мар-а, уже вал вылэ пуксьыны лэзё ни мон сое. Собере кыӵе ке но скачкаосын участвовать карыны мон чаклан ведь кулэ. Со ведь, кызьы шуод, конный спорт со сыӵе одӥг самый опасный, шуод-а, мар-а, спорт, шуод-а, мар-а. И соин ик чакласькыны кулэ котькуд ласянь. Валлэн аслаз сямыз вань ведь. Валлэн аслаз сямыз вань, кулэ адями соин. Кудӥз, шуод, вал шӧдэ характерзэ адямилэсь, и подход даже секыт шедьтыны, шуод-а, мар-а, каждый вал бордын. Просто так уг луы со. Аслаз сямыз котькуд вал. А жокейлэн кыӵе сямыз луыны кулэ, тани ужез яратӥсь шуыса валам ни, о, ведь валъёсты яратӥсь. Диета возись. Диета возись. Отын, да, отын, если ипподромын ке ворттыны, даже не ипподромын, но обычный сабантуен, чем капчиез, тем капчиен вал ворттэ. Но ипподромын требованиос, шуод, куронъёс вообще мукет. Отын, шуом, тани, например, шуом, ворттo трёхлетний валъёс, шуом. Вот, отын соос нуыны кулэ 58 вес. Традиционный приз ке, шуод, давай, кубок выиграть карыны. 58 вес нуыны кулэ. То есть кинлэн ке, например, шуом, весэз 47 килограмм, шуом, капчи пияш нылашез ӝумиз, марымез ӧвӧл. Солэн седло улаз понӥське свинецъёс специально. Вот, чтоб со секыт, вессэ одӥг мед луоз шуса, специально седло улэ сумочкаос лэсьтӥське, свинецъёс тырыське. И соос доскачки, час доскачки, соос взвешиваться кариське, мыно, киязы седло куто, соос свинецъёс куто и весэз подогнать каро. Скачка ортче, скачка ортчем бере соос мыно, опять седлозэс куяло и мыно взвешиваться кариськыны опять. Например, жокей кудӥз ке скачкаез выиграть каре, солэн ворттон куспаз 400 грамм весэз ке ыше, может, свинецез усиз. Кудӥзлэн, ну, шуом, на самом деле, пока соос ворто, ву кошке мугорысьтызы, соос капчи кылё. Соин ик даже капчи жокейёс сыӵе рассчитать карыны кулэ, соос заранее скачка азьын ву юыса кошкыны кулэ, капчи весэн жокейёс. 400 граммлы вессэ ке уг тырмы ни, со хотя выиграть кариз, со уже скачкаысь куштӥське полностью. Требованиосыз ошко. Вал жокейлэсь верамъёссэ кызьы ке но вала, тани кыӵе кылын солы вазисько, вала вал? Ну, нимзэ аслэсьтыз тодэ-а вал? Любой пудо-живот нимзэ соос уг вала но, просто интонация разговора соос чувствует, шӧдо соос сое. Кыӵе мылкыдын куаретӥськод. Тон секыт мылкыдын вераськод-а, тон капчи мылкыдын вераськод-а, соос сое ваньзэ валало. Соин ик ворттыкузы но, визьмо жокейёс вераськыса мыно валэн. Куаразэс сётса мыно. Кытын ке но повороттӥ соос куаразэс мукет сямен сётыны кулэ кадь шуод. Мукет интытӥ мыныкуд мукет сямен соос вераськыны кулэ валэн. Соин ик. И тани хлыст, шуом, хлыст, озьы-а, боды шуод-а, мар-а ни со, озьы-а. Соин ворттыкузы соос тоже чотало. Определённый только шуккыны яра валаз. Лишнизэ шуккид ке, тонэ тоже кушто скачкаысь. Йырыз куроз. Да. Йырыз кур уз лу, а со требование сыӵе. Куронъёс. Куронъёс. Скачкаысь куштозы, мар-а? Куронъёс. Тон вал куштоз кожад-а? Скачкаысь кушто. Вал вылысьтыз куштоз кожад. Соин ик со, кызьы шуод, просто так, кудӥз малпа, вал ворттын, ворттэ, тынад со профессия ӧвӧл, тон отын номыр уксё уд басьты шуса, сыӵе малпанъёс тросэзлэн вань. Вань. Но одӥг ласянь туннэ нуналлы учконо ке, асьме ипподромъёс ужало, и умой ворттӥсь жокейёс, шуод-а, мар-а, соос туннэ нуналлы тани пятницае Казаньын скачка мынэ, субботае Краснодарын, арнянунал Москваын. И тӥни со умой ворттӥсь жокейёслы заранее, за год вперёд соослы уже расписать каремын ни. Соосыз ӧтё, соослы билет самолётэ басьто. Ага. Билетсэс оплачивать каро, ещё ворттэн понназ уксё тыро. А жокей ужлы кытын ке нимысьтыз дышето-а? Азьло дышето вал, Пятигорскын специальной школа, верховая школа вал, школа жокеев. Ну, со школа ворсаськиз вал, но али выльысь туртто сое улӟытыны. Тӥляд вот Степанды улон дышетэмъя ворттылэ-а? Со только улон дышетэмъя. Улон дышетэмъя, мылкыдзыя. Ну, кытысь ке но тодон-валан всё равно басьто дыр ук, интернет. Ну, сьӧрам нуллӥсько ук мон соос ипподромъёстӥ, возьматӥсько, кызьы жокейёс ворто, мукет профессионалъёс кызьы ворто, отысь адӟо соос. А вот мынам паймымон потӥз вал одӥг пол сыӵе ӵошатсконъёсты адӟыкум, вал вылын ворттылӥсьёс капчиесь, пичиесь, о ведь. А ворттылоно ук ай шоуробоен? Качалкаен. Качалка. Отын мыным потӥзы паськыт адямиос пуко. Ну, отын весовой категория кулэ ӧвӧл ни. Отын, кызьы шуод, уже возрастэн адямиос ужало. Ага. Шуод, со свободно сисько, шуод-а, мар-а, ӝӧк сьӧрын гань-гань, вессэс уг возё. Ну, кытӥяз юрттэ, шуод-а, мар-а, даже секыт мугоро муртъёс мыныкуз, соос мугоро тазьы инерцизэс ке шедьто, соос валлы юрттӥсько. И физикаез ке учконо асьмелэн, тани, чем секыт серпалтӥськод, со кыдёкегес мыны турттэ ук. И инерциеныз, ну, шуод-а, мар-а. И валлы грузэ капчигес. И валлы со как бы юрттэт мыса кошке. А ми малпам вал, уробоез уг бекмыльскы дыр шуыса. Макем секытгес отын пукисез. О, собере, ну. Ну, отын просто весовой категория, куронъёс ӧвӧл. Асьтэос жокей кадь ветлылэмды вань-а асьтэлэн? Ну, скачкаос. Мон только Сабантуен гинэ, а жокей кадь мынам, кызьы шуод, желание туж бадӟым, но рост и вес не совпадает, шуод-а, мар-а. Соин ик, чтобы 58 вес нуыны, тӥ уже синйылтӥськоды дыр, кыӵе мон луыны должен, одӥг пель да ныр кылёз на. верай, мон ошкисько. Ӧд вала тон монэ, мынэмен вера, мӧзмисько. Эн чабъя сюлэмме, малы дорам вамышъяськод, учкиськод яратыса. Малы монэ тон исаськод, яратӥсько вераса. Кӧня пол монэ пӧясал, мон синъёса тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пичи монэ тон яратӥд, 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 яратӥд. Куке тонэ мон вунэто, кема малпаськыса, мукетызлы синмасько, кылёд куректыса. Ой, яркыт шундыен мын кышкоз, келялоз шунды сӥзэ. Ӟольгыри ворекъялоз татын ӟанлэсь ӝӧкто пумзэ. Кӧня пол монэ пӧясал, мон синъёса тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пичи монэ тон яратӥд, яратӥд, яратӥд. Кӧня пол монэ пӧясал, мон синъёса тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пичи монэ тон яратӥд. Кӧня пол монэ пӧясал, мон синъёса тыныд учки. Яркыт тыл мыным вайиз, тыл пичи монэ тон яратӥд, яратӥд. Владимир Ильич, мар бордысен, кызьы валэн тунсыкъяськон потӥз? Малы ку кутскиды тӥ валэн вырыны? Тужгес пичиос выро, шуом, техникаен. Ну, туала вакытэ. Ну, азьло но. Ну, котьку но. Котьку но. Трактор, шуо вал, машина, кин луод, шофёр луо, шуо вал. Ну, пичи дырысен ик, кызьы анай-атай верамзыя, мон, шуод, тыбыр вылаз ворттылын кутскем вал карыса. Вот, азьло айшет кутыса, братэ борды думыса, айшет вылэ мон пуксьыса, дӧдьы карыса, братэ вал интыын ветлэмын. Таре братэ валэз адӟонтэм каре дыр. Уг, братэ яратэ тоже. Соин ик. Тӥледын ӵош ужа братты? Ӵош ужа. Со техникаен, комбайнэн али уборкаен берга, нянь утялтэ. Ваньмыз ӵош котыртэмын, шуод-а, мар-а. Со валлы сезьы ворттэ, шуод. Ага. Вот, мон шум мед потоз шуса. А мон, как кивалтӥсь бере, мон бергатӥсько озьы, солы выль техника ваён турттӥсько, чтоб медам жадьы шуса, тросгес бусы утялтыны мед быгатоз шуса. И мукет ужасьёсын но озьы. Соин ик со ваньмыз ӵош герӟамын, шуод-а, мар-а, вань уж. И со тӥни пичи дырысь кошкиз, мон школае ветлыкум, мон Валгиде ветлӥсько вал, отысь бертады кыльӥсько вал, Кизикуново юртлэсь. Хозяйство. Гуртамы, колхозын милям валъёс вал. Собере мон аслам желаниемен дышетскыны пыри мон совхоз-техникуме, Асановский совхоз-техникуме, зоотехник профессиен. Вот. И туннэ нуналлы мон со туж шумпотӥсько, уг жаляськы, что со профессиез мон дышетски. Малы ке шуоно, и али но тани, шуом я, весь вопросэз ӝутӥсько мон, кыӵе ке но бадӟым люкаськон совещаниосын, техникумез, совхоз техникумез, любой техникумез сое ӝутыны кулэ. Со бырын ведь кутскиз ини. Всё-таки ужась адями потэ техникумысь. Техникумысь. Рос-прос тодон-валанэн, рос-прос тодонэн, практика ортчын, отын ӝыны дышетсконэз ортчиськод практика. Вот тӥни со практика адямиез, шуод, ӧраз пыртэ, шуод-а, мар-а, дышетскон ӧраз. Вот, соин ик зоотехниклы дышетскыкум мон уже, мыным интересно вал, милям отын дышето сразу, шуод, бухгалтериез, земледелиез, кормопроизводствоез, ветеринариез, пчеловодствоез. Как раз потэ со адями, комплексный адями, шуод, кудӥз ваньзэ вала. Вот. И со улонын туж зол юрттӥз мыным. Соин ик мон уже куке последний курсам техникумын дышетскыку, практикае лэзьыкузы, монэ закрепить каризы вал Чумали гуртэ заведующие. Практика ортчын. Вот. И мон кыӵе ке но гуртын, колхозын вал сизьым йыр, тямыс йыр ужпи, ужпиоссы трос. Ага. Соос ваче жугисько, куаш потто, ужан кутэмзы уг лу. А соосыз созьы медам луы шуо, кызьы шуод, олошо каро вал. Кастрировать шуод-а, мар-а, олошо, кин удмуртъёс трос уг тодо. Соин ик мон преподавателен вераськыса, дӥсьтоно кариськи, со мыным инструментъёс сётӥз, дышетскон интыысьтымы. И мон тӥни сизьым йыр вал, олошо кари вал. Ветеринар луисьтэм адями. Ветеринартэк, мынам просто корочка ветеринарный вань, как бы. Преподаватель шуиз, кык арня куспын ке ужпиосыд пе улӟизы ке, ворттылыны пе кутскизы ке, кык предметэн автоматом пе мон тыныд оценка пукто. Мыным со вдохновление луиз ещё, я. Ну и озьы ик луиз, кык арня ортчиз, ужпиос улӟизы ваньмыз, тазамон кутскизы ваньмыз. И всё, и преподаватель но кӧня пример, как бы, пуктылӥз. Ну, со тоже улонын, дӥсьтон, тӥни со дӥсьтон улонын, как бы, юрттӥз. Аслыд оскон. Аслыд оскон. Оскытэк ӧй кутскысал ук. Ну, любой уж со, котьку но мон малпасько, любой ужез кутскыку, кулэ аслыд периоскын, сэре гинэ вамыштын. Если ачид осконэд ке ӧвӧл, вамыштын уг яра. Соин ик оскон кулэ. Владимир Ильич, тӥляд нырысетӥ валды пичи дыръяды кылдӥз на ук, асьтэлэн валды, о ведь? Ну, мон школае ветлыку, атаез юрттӥ вал басьтыны. Ну, вот вал басьтӥз. Мон сое... А марлы шуыса тӥ куриды, шудыны-а, мар-а? Ворттылыны. Ворттылыны, сыӵе уже ворттӥсь вал выжыысь ми, атае басьтӥз чуньы. Лушкаськемды бере-а? Куке но лушкаса нуиды вал валэз? А, ну, собере со луэ ни со, мон... Кызьы со вал? А мар учыр вал со, лушкаськон? Ну, мон колхозын валъёс ке вал, мынам соседе, Одӥ агай. Со всю жизнь конюхын, 12 аресен конюхын ужамын. Татын сьӧд ошмесын, а? Сьӧд ошмесын, вордӥськем корка вӧзам, соседе. Со весь отчы ветлӥсько вал мон, со ворттылыны сётка вал, валъёссэ паськасько вал. Вот. Ну и со тӥни, кызьы шуод, лушкем-лушкем мон вал дасяй, шуод-а, мар-а. А марымъёс сярысь тодӥськод вал ини, скачкаос ортчо шуыса. Артек гуртын, Артек гуртын, Бигер гуртын всегда сабантуй луэ вал. Ага. Вот. И мон тӥни вазь ӵукна со валэз кутыса кошки сабантуе. Ну, мон вазь ик вуи ни уже. Но кинлы вератэк? Ӵукна 8 часэ мон отын вал ни, а бигеръёслэн 12 часэ гинэ скачка кутске али. Отчыозь мон тӥни валме турын вылын, вож турын вылын сюдыса возьыса, валлэн кытты зӧк луиз. Мон уг тодӥськы, сюдыны уг яра шуса ворттӥсь валэз. И мон тӥни, ми озьы ке но кузьымъёсын соку бертыллям. 5 километра тӥни ворттӥм ке ми. Мон 500 метразэ азяз мынӥ, сэре валэ дугдӥз. Жадиз со. Кытыс тыремын. И последний мон бӧрдыса вуисько ни финише. Кема луыса гинэ. И бигеръёс тӥни монэ пумитаса, пумитам лыктыса, кин пышет думе, кин тряпка думе, кин уксё сётэ, кин мар кузьма. Кӧня арес вал? Аресме точно уг тодӥськы ни, вот. 8, 9, 10, 12. Вот, 12 котырын вал. 12, 13, вот. Соин ик. И, оказывается, со бигеръёслэн мылкыд ӝутон. Самый трос подарок басьтэ, оказывается, первый вуись вал. Ага. И последний вуись вал. И со дырысь мынэсьтым мылкыдме ӝутӥзы. А мар кузьмазы сокем? Ну, кин мар быгатӥз. Соку. Медам ӝожо. И дорын ыштэмын, мон тӥни бертӥсько уже, конюшняысь валме пуктыса ни, уже полностью тазьы тряпкаосын, кузьымъёсын, и мама пумитам потэ тӥни. Ну, зол Вешазы-а, жугизы-а? Ну, отын тышкаськыны уже бер вал ини. Вормисез уг. Да. А так лушкаськытэк ӧй но лэзьысалзы. Да, лэзьысал но гинэ, лэзьысал. Ага. И со дырысь отын ини кошкиз. Вот. И мон техникумын дышетскыкы, мон, ну, шуод, кызьы общагаын улон некогда вал, мон тол но гужем но вал тренировать карисько. Валэн, аслам валэным ветлӥсько вал дышетскыны. И со валэным кудӥныз ке дышетскыны ке ветлӥсько вал, мон со валэным уже бигеръёстӥ трос сабантуйёс выиграть карылӥ ни уже. Ага. Вот. Сое тӥни. Сэре со вал кытчы пыриз? Ну, ворттӥсь валэн всегда то пыд пыре, то мар, всё равно пересьме. Пересьме, шуод. Вот, и озьы ик тӥни сэре. А всё равно ведь со валэз, шуом, дышетыны, просто природный тодон-валан гинэ уг юртты, кыӵе книга лыдӟиськод вал. Книга лыдӟиськод, ну, юалляськиськод, и ну, всё равно дышетсконын дыр. Техникум но, институт но. Ну, вань дыр кыӵе ке но техникум, шуод, солэсь ке юкын вал ворттон ласянь, шуод-а, мар-а. Со просто адямилы аслаз интересно ке, со информация ачиз утчан кутске ке со. Соин ик со информация люкам. Ну, а утяз собере, тӥни, техникум бере, тӥни, председатель колхозэ быръизы. Пока отын берге, валъёсын пока время ӧй вал, потому что отчы вкладываться кариськоно вал, вань, шуод, энергия сётоно вал. Ну и со мылкыд-то мынам ӧз ыш, мынам просто пуктэмын вал цель, кӧня ке но пыдъяськыны, шуод-а, мар-а. Вот, и собере конный спортэз развивать карыны. Ӵошатсконъёсы пыриськиськоды, со тӥляд мылкыддылэн куремез, яке кызьы ке но вот тӥляд азарт потӥз ни, шуом, о ведь, коньдон кузьымъёсты утыны? Со, шонерзэ ке верано, коньдон кузьым но со ӧвӧл кадь. Со просто монэ, шуод, вань секыт ужлэсь небӟытэ, шуод-а, мар-а. Сюлэм кыскемъя, о ведь. Сюлэм кыскемъя, со жадёнэз буттэ. А нылкышноос со скачкаосы ветло-а шляпаосын, зэм но, чебер дӥсяськыса? Англиын озьы кулэ ук. Яке со Англиын гинэ-а озьы? Ӧвӧл, бадӟым праздникъёсын вань ни асьмелэн. Асьмелэн но? Да, тани Казаньын, шуод, Сабантуй дыръязы, День города дыръя. Москваын каждый бадӟым скачкаос дыръя уже бадӟым шляпа и шляпный конкурс ортчыто. Вот. Краснодарын шляпный конкурс ортчыто. Вот. Нимысьтыз шляпаос лэсьто. И грамота, подарокъёс сёто. И прямо пырыку ик со дресс-код ортчыто-а? Ортчыто, оценить каро. Со понна судья ужало, специальный судьяос. Отын трос кышаня. И трос, вот, да, трос адями ветлэ-а? Соослэн ипподромзы уже сыӵе трос адями люкаське, люкаське ни. Футбольный, футболэ кадь лыктыло калык, ну, яке? Сомында ӧвӧл. Сомында ӧвӧл. А калык ӧжыт. Вот Англиын, отын футболлэсь но трос, по-моему, адӟисько. Ставкаос но лэсьто асьмелэн. Ставка, тотализатор ужа. Ужа. Асьмелэн Россиын включить каремын мировой тотализатор уже. И тотализатор асьмелэн ипподромъёсын ужало ни. А вот со чебер нылкышноос, чебер шляпаос бызьылӥсьёс понна соос кулэ-а, соос адӟыса но уг вутто дыр ук соос? Сое, соосты. Ну, со, видимо, традиция азьло тырыськылемын ни. Тани котькыӵе мероприятие мынэлэ, чебер кышномурттэк кыӵе праздник чебер луэ. Но кыӵе праздник чебер луэ. Соин ик тӥни со кельтэмын, видимо, со традиция. Праздник шӧм мед сётоз. Праздник шӧм мед сётоз, а. Со Англиысь ик лыктэмын. Со шляпаен, ну, со палась, может, сям со вуэмын вал. Учконо ке ведь, со шляпаен кышномурт со сяська интыын отын ветлэ ни, шуод ни. Кинлэн но кыӵе формаен шляпаос лэсьтэмын уг луы. Тӥляд кузпалды нош ветлэ-а тӥ сьӧры тани со ӵошатсконъёсы, вань-а солэн кӧня ке пумо шляпаосыз? Ну, сыӵеос асьмелэн конкурсъёс ӧвӧл бере, шляпаосыз ӧвӧл. А Казане уд но лэзиське? Ну, сыӵе конкурс отын уг ортчыты. Ӧжыт редко. А так учкыны коть. Ну, али, кызьы шуод, азьланяз-то ветлоз, просто кык пи будэтӥськом бере, возраст сыӵе, юртлэсь палэнэ кошкыны уг лу. Хотя секыт со кышномуртлы уж, валасько мон, быдэс нуналэн юрт котырын пукыны нылпиен. Чидам долы ни кышномуртъёс, шуод-а, мар-а. А со кыстӥське ачиз валъёс борды кузпалды? Валъёсыз яратэ. Яратэ? Яратэ. А ужез-а ачиз кин? Уже со, кызьы шуод, библиотекарь. Библиотекаын со яратэ тани кыӵе ке но история сыӵе. Давний историез лыдӟылыны яратэ со. Интересно со. Ну, кытӥ-отӥ тани учкод но, сэре пумен валъёс сярысь книгаос люкан кутскоз, адӟытонъёс, выставкаос радъялоз. Но кин тодэ, кыӵе мылкыдыз луоз, всё возможно. Мыным тани туж тунсыко, валъёслэн туфлиоссы дагаос уга, а? А со дагаосты кин лэсьтэ, кытысь тӥ кариськоды? И кӧня пол вошъясько луо со дагаосты, кӧня куз туфли кулэ валлы? Азьло дагаос вал кортлэсь шуод, али юри капчиесь дюраль, алюминий уже потэ. Юри зол ворттӥсь скачкаосы, сыӵе дагаос уже. Ну, со вузаське ни али, ваньмыз дась. Ваньмыз дась. Уже сыӵе марымес ӧвӧл ни, шуод-а, мар-а. Нимысьтыз. Ковщикъёс специальный, кибитын кудӥз дасяло каждый валлы форма, шуод-а, мар-а, сыӵе али ӧвӧл ни, али готовый стан уже вань ни со. Шуиськом, валэн ворттылонъя со спорт. Сыӵе ик спорт, кызьы куасэн бызьылонъя но мукет-а. Али сыӵе допинговый скандал мынӥз ук везде. А валъёсты допинглы чаклало-а, уг-а? Бызьылыкузы тани. Каждый скачка бере, кызьы шуод, судьяослэн кыӵе мылкыдзы луоз, любой валэз могут проверить карыны. Соос даже могут проверить карыны бер вуись валэз но. Не со валэз гинэ, кудӥз азь вуэ. Вот. Со проверяться кариське. Вот. А вань кыӵе ке список, да, маин сюдыны уг яра, маин сётъяны уг яра? Ну, список определённый ӧвӧл, со, ну, в основном, кызьы шуод, уколэн пуктылӥське и так далее, со препаратъёс сыӵеос вань. А тӥляд пуктылэмды вань-а? Милям ӧвӧл, малы ке шуоно, кин пыд йылаз султыны турттэ. Со чылкыт нимыз дуно. Со чылкыт нимыз дуно, соин ик отысь усьыны кема ӧвӧл и больше уд султы ни. Со пыд йылэ, соин ик ми турттӥськом асьме кужымен, кызьы ке шуод, вань сыӵе веран: дисциплина бьёт класс, шуод-а, мар-а. Соин ик ми турттӥськом 30 градусэн но, милям валэз тренироваться кариське толалтэ. Жокейёслы, конечно, секыт, кезьыт. Ну, ми одӥг нуналзэ, кык нуналзэ ке кельтӥм ке, милям уже азьланяз кыӵе ке но осконмы ӧвӧл ни. Прямо котькуд нунал, котькуд вал. Арнялы одӥг нунал гинэ ял каре вал. Арня нунал. Остальнойзэ соос ужало, тренироваться карисько. А тани Ижевскын ипподром тӥляд бызьылонлы уг тупа туннэ нуналлы. А сӥзьыл озьы ик соос ипподромез паськытатыны туртто, уг тупатыны туртто. Сэре отчы вазиськыны кулэ-а тӥледлы, яке соос асьсэос ӧтё-а, кызьы отын со валъёсын ворттылонъя спорт кызьы радъяське? Тани Кун Кенешлэн призэз понна, кузьымез понна отын бызьылонъёс луо арлы быдэ, кык ар вал ни. Ну, со рысакъёс гинэ бега отын каро. Асьме ипподром рысакъёслы со лэсьтэмын. А маин соос пӧртэм? Пӧртэм соин, рысакъёс кытын ке бызьыло, отын трасса жёсткий, щебенен суро лэсьтэмын со сыӵе. А кудӥз ке вал вылын ворттон, верховая скачка шуод, озьы-а, отын луыны кулэ луолэсь сюрес. Небыт. Небыт луыны кулэ. Потому что вал прыжок лэсьтыкуз со одӥг пыд вылаз султэ. Шуод-а, мар-а, галоп лэсьтыкуз. И со одӥг пыд вылэ луэ 3-5 тонна нагрузка. Удар луэ. Вот жёсткий луэ ке, вал пыдзэ тӥя. Вот. Даже Казаньын случай вал, кылем арын открытый перелом, ворттон куспазы ик вал пыдзэ тӥя, неправильно лёгиське ке. Соин ик всяко луэ со спорт. И туннэ нуналлы, если тӥни со выльдӥськон ке асьме ипподромын ке луиз, туж шумпотон со луысал. Тӥледлы со кулэ. Со туж кулэ со. Малы ке шуоно, туннэ нуналлы Казанский ипподроме, Московский ипподроме, Краснодарский ипподроме сюрон понна асьмеос кулэ асьме дорын валъёсыз испытать карыны, шуод-а, мар-а. Времязэс, отын ведь секундомерен учкиськод, кыӵе дистанциялы кӧня секунд со лэсьтэ. Сотэк просто так, шуод, сумкае тырыса, валдэ грузить карыса, мыныса ворттыны тоже кӧня уксё затрата кулэ ук со. Соин понна и асьмелэн матын со, Ижкармы. Вот кулэ вал сое лэсьтыса, отын ми испытание ортчытсалмы, и отысь самой зол ворттӥсь валъёсмес быръыса уже нуысалмы ни бадӟым ипподроме. Вообще валъёслэн чеберлыкъя конкурсъёс луо-а, вожвылъяськонъёс? Луэ. Ленинградын специально лэсьтэмын выставочный пункт. Отчы каждый ар со уже европейский стандартъя пуктэмын ни. Лыкто Европаысь но. В основном кельшо тани русский арабъёс. Шейхъёс лыкто Арабские Эмиратысь. Вот, быръё, басьто самолётъёсын, соосыз нуо пуктыса асьсэ доразы. Татысь нуо, татысь нуо. А ветлэмед вань-а отчы? Ветлэме ӧвӧл ай. Мынам чисто, кызьы шуод, интернет пыр, телевизор пыр адӟем ай. Ага. Ну, кызьы шуисько мон, арысь аре но уж интые миськемъя дыр шедьтом дыр, наверно. Ага. Всё равно мылкыд вань. Али тани зэмзэ ке вал вордонэн кӧня мурт, кӧня хозяйствоос выро шаерамы, тӥ кусыпъёс кызьы ке но возиськоды-а, тодыса ог-огдэс улӥськоды-а? Ну, Дэбес ёросын тани вань, ну, Можга. Мынам тодэмея, Дэбес районын вань, озьы, Можгинский, Можга район вань, отын колхоз выре али, трос вал вордо. Крах. Булай, Увинский район вань. Крахын конный заводмы асьмелэн пока вань али, вал вордо кӧня ке но. А ну, кӧня ке но, отын рысацкий направление, как бы, котькудӥзлэн аслаз ӧрыз кӧня ке. И, ну, и частникъёс кӧня ке йырин, как бы, выро, возё. Ну и тӥ тани бадӟым хозяйство. Ми вырӥськом. Ну, тӥледлы тунсыко луысал дыр, о ведь, тӥ сяна но тани таӵе бадӟым возёс, хозяйство луысал ке, со бызьылон валъёсты вордонъя. Конечно. Конкурентъёс луысалзы ке. Удмуртиын, о. Туж шумпотысалмы, со сыӵеос трос ке луысалзы, малы ке шуоно, туннэ нуналлы кытын ке вал трос вордтэ, отын чебергес адӟиське. И шуод, соку мылкыд ӝутске весь умой но умой генетикая вал потыны. А матысь дырлы кыӵе малпанъёс? Москва ипподроме ветлыны? Ну, милям, ну, кызьы шуод, туж бадӟым осконмы вань. Московский ипподроме вуыны, Краснодарский ипподроме вуыны. Вот. И отысь ини. Отысь. Дунне выл ипподроме, а? Ну, дунне выл ипподроме валтэк ке но вуыса адӟоно вал, шуод-а, мар-а. Англиез но, Дубаез но, Америкаез но, шуод-а. Вот, ну, потому что каждый нунал скачка. Если асьмелэн, например, шуом, Казане пятница, каждый пятница, каждый суббота Краснодарын, каждый арня нунал Москваын. Ага. А отын каждый нунал скачка мынэ. Вот. И отын каждый нунал адями тросаз. Адӟисез. То есть уже футбол бере, по-моему, кыкетӥ интыын со. Таӵе чебер адямиосты вордэ дыр ачиз инкуазь, адӟиське ачиз сьӧрамы. Из пыре, Кам шуре, сыӵе паськыт, ну, зэмзэ но зарезь дурын кадь. И зарезь, пумтэм зарезь кадь малпанъёсыз туннэ героймылэн но. Малпасько, со одно быдэсмоз солэн ваньмыз, малы ке шуоно, со ачиз но сыӵе чылкыт, чебер малпанъёсын улэ. Озьы ведь, Владимир Ильич? Озьы, озьы. Кызьы Из шур, Кам шуре пырыса паськыта но кужмоя, туннэ мынам сӥземе потэ учкисьёсмы но, туннэ тани вераськонмес, тодматсконмес адӟыса, кылзыса, мед люкасалзы дӥсьтонзэс. Вань ке соослэн мылкыдзы тани валэн бызьылонэн вырыны, шуом, о ведь, вал вордон борды кутскыны, басьтӥськыны, мед итӥськысалзы Владимир Ильичен мытэм уж борды. Та вӧзы будэтэм потэ вал мынам, анай-атайёс, нылпидылэн мылкыдзы ке вань пудо-животэн вырыны, ноку пумит мынонэз ӧвӧл. Со пудо бордын уж со только азьланьтӥськон со, мылкыд капчи карон, соин ик, кинлэн мылкыдыз вань конный спортэн вырыны, юанъёс кыӵе ке вань вал вордон ласянь, мылкыдды вань ке, лыктэлэ. Улӥськом ми Алнаш районын, Сьӧд Ошмес гуртын. Вазиськелэ, маин быгатом, юрттом, валэн вырись адямилы котьку милям ӧс усьтэмын. Капчи мылкыд карын быгатом. Вот тазьы, нылъёс, вераськонъямы, вераськонъямы, нош но нош валасько. Мон сыӵе яратӥсько уженызы, сюлмынызы уженызы улӥсь адямиосты, кудъёсыз табыш сярысь уг сюлмасько, нырысь ик ужзэс ярато, ужзылы сюлэмзэс сёто, но емышсэ ужзылэсь возьмало, ну, ужзылы шумпото. Вот тау шуэм потэ со понна Владимир Ильичлы. Туж бадӟым тау луэ, Владимир Ильич, туннэ пумиськонмы понна, таӵе чебер интыез возьматэмды понна, сыӵе чебер валъёсыныды тодматэммы понна, ну, ворттылыны милемлы. Сётэмды понна тау. Ворттылыны милемлы ӧз кылды, кызьы ми валам, милемыз вал уз вормы. Вот. Асьмелы луиз со ужаны мылкыд сётэм кадь, 58 кило. Тросгес 1 граммлы но кулэ ӧвӧл. Ми шумпотӥськом тӥляд лыктэмдылы. тӥляд чебердылы, тӥни та удмурт телевидениен удмурт калыкез омыр ӝутэмдылы, шуод-а. И кызьы ке шуод, мылкыд мед луоз, вес бордын ӧвӧл. Ужпум. Мылкыдды луиз ке, ми шедьтом тӥледлы тупась вал. Тӥляд тупась вал, тӥляд характердылы. Асьмелэн асьмелы валмы шедёзы. Озьы тӥни. Ярам. Туж бадӟым тау. Мон доля туннэ лыктӥ, мар но со вераськыны, мар сюлма мынам тынад. Ойдо ни, малпаськом ни. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, тон кутӥд ук монэ, мон уг ивны палэнэ. Ёк-коколёк, мар шедьтӥд сюлмыса, ёк-коколёк, мар шедьтӥд ук буя, нош кудъёсыз уло дорад. Та чебер дунне вылысь, сяськаё лыдъёс пӧлысь, мон тонэ нырысь адӟи, тон мынам луод шуи. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, тон кутӥд ук монэ, мон уг ивны палэнэ. Ёк-коколёк, мар шедьтӥд сюлмыса, ёк-коколёк, мар шедьтӥд ук буя, нош кудъёсыз уло дорад. Ортчыло ӝог нуналъёс, кылило бере аръёс.